Suahlannak bungthum Pathian in Moses a ko. Moses cu Midian ram i puithiam a pu Jethro i tuu le me pawl a khal ṭheo. Voikhat ah a ṭilva pawl cu nelrawn ramṭhing ah a fehpi i Pathian tlang Sinai timi ah a va thleng. Pathian i vancungmi hrambur sung i meisa alh in a hnenah a lang. Moses in a zoh i hrambur cu a alh rero nain a kang lo ti kha a hmu. Cutikah mangbangza thil hi naih deuh in ka zoh hnik pei. Ziangahso hrambur a kang lo tiah a ti. Moses i a naih vivo cu Bawipa in a hmuh tikah hrambur sung ihsin, Moses, Moses, tiah a ko. Moses in Bawipa hinah ka um tiah a ti. Cutikah Pathian in, Rak naih nawn hlah. Na kedam phoih aw, ziangahtile na dinnak hmun cu hmun thianghlim a si. Keimah cu na pu le na pa i Pathian ka si. Abraham i Pathian, Isak i Pathian le Jakob i Pathian ka si, tiah a ti. Cuveten Moses cu a hmai a hup, ziangahtile Pathian cu a zoh ngam lo. Cun Bawipa in, Ka milai pawl, Izipt i hrem an tuar cu fiangten ka hmu zo. Salkhawngtu pawl kut sung ihsin luat ding i an aihramnak tla ka thei zo. An tuarnak hmuahhmuah khal ka thei a si. Curuangah Izipt mi pawl i kut sung in a suahtu ding le cui ram ihsin suak tahrat i ram ṭha le ram kau i thlenpitu dingah ka rung thleng zo a si. Cuih ram cu cawhnawi le khuaitizu a luannak ram, atu ahcun Kanaan mi, Hit mi, Amor mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl an umnak ram a si. Israel mi pawl i ṭah ainak aw cu ka hnen a thleng i Izipt mi pawl in ziangtluk in an nehnen hai ti khal ka hmu a si. Curuangah ka milai Israel mi pawl Izipt ram sung ihsin suah dingah nangmah cu Faro hnenah ka lo thlah ding, tiah a ti. Cutikah Moses in Pathian hnenah, Keimah cu zoso ka si i Izipt ram ihsin Israel mi suakter dingah Faro hnen i ka va feh ding cu, tiah a ti. Pathian in na hnenah keimah ka um ding i a lo thlahtu keimah ka sinak a langhtertu cu himi hi a si ding: Izipt ram ihsin Israel mi pawl na suahpi tikah hi tlang parah hin in bia ding a si, tiah a ti. Cun Moses in Pathian hnenah, Israel mi hnenah ka feh i nan pu le nan pa i Pathian in nan hnenah i thlah a si, ka ti tikah, a min zoso a si in ti a si le ziangtinso ka sim ding, tiah a ti. Cutikah Pathian in, Keimah cu keimah ka si, keimah a simi in nan hnenah i thlah a si, tiin Israel mi hnenah na sim pei, tiah Moses hnenah a ti. Cule Pathian in Moses hnenah hitin a ti sal, Bawipa nan pu le nan pa i Pathian, Abraham i Pathian, Isak i Pathian le Jakob i Pathian in nan hnenah i thlah a si, tiin Israel mi pawl hnenah na sim pei. Hihi a kumkhua in ka hmin a si i hmailam san minung hmuahhmuah khal in hiti in in ko ding: Va feh awla Israel hruaitu pawl ko khawm awla an hnenah, Bawipa nan pu le nan pa i Pathian, Abraham, Isak le Jakob i Pathian cu ka hnenah a lang i hiti in nanmah sim dingah i fial a si. Nan hnenah ka ra zo i Izipt mi pawl in nan tlun i an tuahmi cu ka hmu zo. Curuangah hremnak nan tuarnak Izipt ram ihsin lo suah ding le Kanaan mi, Hit mi, Amor mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl i umnak ram le lo thlenpi dingah ka ruatcat zo a si. Cuih ram cu cawhnawi le khuaitizu a luannak ram a si, tiah na ti pei. Na simmi thu cu an lo ngai ding. Cun Israel mi hruaitu pawl thawn Izipt siangpahrang hnenah nan feh pei i a hnenah, Hebru mi pawl i Pathian, Bawipa in in tong zo. Curuangah ni thum sung nelrawn ramṭhing ah kan feh i Bawipa kan Pathian hnen i thawinak kan pek theinak dingah in thlah hram aw, tiah nan dil pei. Sikhalsehla kut cak i a hnek dah ti lo ahcun Izipt siangpahrang cun a lo thlah lo ding ti cu ka thei ko. Ka cahnak ka hmang pei i ka tuah dingmi mangbangza pawl in Izipt mi pawl cu ka hrem ding. Cuih hnuah a lo thlah ding a si. Cuih tlunah ka milai pawl cu Izipt pawl i upat tlak in ka tuah pei i Izipt ram ihsin nan suah tikah nan kut lawngin nan suak lo ding. Israel nunau hmuahhmuah in an inn sung i a ummi Izipt nunau hnenin siseh, an inn hnen i a ummi Izipt mi hnenin siseh, hnipuan le hlawnthil, sui le ngun an dil pei i nan fanu le nan fapa pawl in an hruk pei. Cutiin Izipt mi pawl cu an thilri hmuahhmuah nan laksak thluh ding a si, tiah a ti.